So let's talk about the PTE listening part 1. PTE listening itself is divided into two main parts. So let's discuss about the part 1. Part 1 is all about the spoken summarized text. Yes, the students have to give first spoken summarized text in which student is supposed to write at least 65 to 70 words. And student all portfolio is portrait over there, and student just supposed to write over there in given time for 65 to 70 words. अब इसमें होता क्या है, स्पोकन समराइज टेक्स्ट में स्टूडेंट्स की जो मार्क स्ट्रेटेजीज है वो मैं आपको थोड़ी सी डिस्क्लोज कर देती हूँ. Your mark strategies is based on the 5 components as I disclosed earlier in the speaking section also. Your marks distribution is just consists of 5 main components. First of all, your format words, okay, the formation of words. Second thing is about the content. 20% is about the content, 20% is about the grammar, and rest of the 20% are about the vocabulary. If you are having very strong grip on these elements while giving the written form of spoken summarized text, then you can score up to 90 in the PTE listening surely. So what you have to do, you just have to be focused for your vocabulary, for your grammar, for your word construction, for your content, and for your fluency also. You cannot ignore one of these elements because these are very essential, and it will help you to get more and good grades in PTE listening. And later the thing is about the starting and the ending. If you are supposed to give the spoken summarized text, so it's mean that you are involving your writing strategies also over there. So you don't need to confuse over there. What you have to do, आपने एक initial और conclusion उसको एक बिल्कुल format में रखना है. Like if you are starting from the writing, so you just have to put the introduction in first 2 or 3 lines. You cannot go through the topic to the start and ending like you are just presenting a summary. You have to be, you can say, a formative assessment over there. You can start with the introduction. Just minimum like 1 or 2 lines introduction are enough, and by closing you have to just give the conclusion as well. So this will be the very impressive for the examiner or for the student to get good grades. And next is about part 2. Part 2 first starts from the MCQs. MCQs in there are 11 to 14 questions are over there, and student have to just get 10 seconds for each question. You don't need to waste your time or more concern about that, to think about that. Just listen the statement intentionally and just brainstorm your idea, and in 10 seconds you can mark the good one. What you have to focus upon content. You have to focus upon the major key terms that are being used over there. So it will help you to get good grades by scoring, by presenting your MCQ true options over there. You don't need to be panicked, you don't need to be confused. You just have to follow the strategies of focusing on content, focusing on your major key term that has been spoken over there in the voice, and you can get your answer within 10 seconds. So let's talk about the next step, that is about the fill in the blanks. Yes, it is most important part in PTE listening. The audio is there and they are just supposed to speak in a flow. You have to get your point that what word is missing over there and what word should be there in the written form. So what you have to do, listen that carefully, brainstorm, get the keyword and just portrait it down. बहुत सी minor mistakes हैं जो student अक्सर कर देते हैं while they are supposed to listening and they are just go through the fill in the blanks. Minor mistake can lead you major cutting of the marks. What mistake? Capitalization. If the word is in the start or after the full stop, you just have to focus that the word that you are supposed to write over there should be start from the capital word. Second mistake students क्या करते हैं, when they are supposed to write, they just write in flow. They ignore spelling. Spelling strategy आप follow नहीं करते, जिसकी वजह से आपका word जो है either they are able to pronounce it, like if there are the repetition of L sound, you just write one L, so you are supposed to get wrong and get 0 marks over there. Focus on spell, focus on your capitalization, focus on
पॉजेस, ब्रेक्स कि वर्ड कहाँ पे पॉज किया जा रहा है, क्या टर्म आएगी यहाँ पर। फोकस ऑन योर वोकेबलरी, फोकस ऑन द कंटेंट एंड ऑल्सो स्टूडेंट जब लिमिटेड टाइम अवेलेबल होता है तो स्टूडेंट क्या करना चाहिए, स्टूडेंट को ब्रेनस्टॉर्म करना चाहिए, आइडिया पिक करना चाहिए और लेटर उसको अपना जो कंटेंट है उसके हवाले से वर्ड को वहाँ पर फिक्स करना चाहिए। एंड इन दिस लिमिटेड टाइम स्टूडेंट शुड प्रूफ रीड for the mistakes, for avoiding the capitalization mistakes, for avoiding the spelling mistakes, so it will let you get good grades in the PTE listening. हमारे पास next question आता है about the MCQ one word single word answer. Okay, in this scenario students are also given with the MCQ and they have supposed to give only one word answer, so stay focused on the content, stay focused on the words, key terms that are being spoken in the audio. बिकॉज ऑडियो इज़ वेरी फास्ट और स्टूडेंट के लिए मुश्किल हो जाता है ये पिक करना। सो रिमेंबर वन थिंग दैट यू हैव टू स्टे फोकस ओवर ऑल द कंटेंट। जब आपको कंटेंट की थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन होगी सो यू कैन मैच द वर्ड एग्जैक्टली दैट हैज़ बीन स्पोकन ओवर देयर। लेटर क्वेश्चन आता है सेलेक्ट मिसिंग वर्ड्स। यस, select missing words mean that in this scenario the student has to suppose are given with the passage and he have to select the missing word that has been that should be there in the line. The audio is playing और जब ऑडियो प्ले की जा रही होती है तो स्टूडेंट का मेन कंसर्न होना चाहिए कंटेंट पे, मेन कंसर्न होना चाहिए की टर्म्स पे, the key terms that are being repeating and you just have to just scroll through the pencil. Student can use pencil to mark the words that he has or she is listening in the audio. Where the word is not there and she or he used to listen but the voice is too fast, she or he have to just remember the content and also can take the initial. Later he or she can complete the word after remembering the content and after getting the acknowledgement regarding the whole scenario. So this will help for getting the good grades in these all questions. So let's discuss about another question that is very important and that can lead you achieving the good grades or either getting the bad grades. So decision is yours. इसमें आपने confuse नहीं होना. The question is about highlighting the incorrect words. ऑडियो प्ले की जाती है, वहाँ पर एक पैसेज गिवन होता है, स्टूडेंट ने क्या करना होता है, स्टूडेंट ने उस ऑडियो को फॉलो करते हुए अपनी वो जो रीडिंग की जा रही है साथ में स्टूडेंट को एक पैसेज गिवन होता है, स्टूडेंट ने उस पैसेज की ईच एंड एवरी वर्ड और हर लाइन पे फोकस करना है। जैसे ही वो ऑडियो में कोई वर्ड उस वर्ड के ऑपोजिट बोला जाए उसको हाईलाइट करना है। ठीक है, सबसे पहले आपकी यहाँ पर जो मेन है कंसंट्रेशन फोकस करती है कि आपने कंसंट्रेट करना है पैसेज पे भी और अपनी लिसनिंग पे भी। सो यू आर जस्ट गोइंग फॉर द म्यूचुअल केसेस ओवर देयर, यू हैव टू रीड एट द टाइम एंड व्हाइल लिसनिंग। ओके, सो आपने इस चीज़ को मद्देनजर रखना है कि आप जहाँ पर आपको वर्ड डिफरेंट लगे उसको फ़ौरन से हाईलाइट कर दें। इन केस स्टूडेंट डिडंट गेट द पॉइंट एंड ही स्टॉप ओवर देयर, नो, you just don't need to stop over there, you will miss the next word also. आपने क्या करना है, अपनी fluency को maintain रखना है। If you are not getting the word in first line and the audio is playing, you have to move another line. You cannot waste your remaining marks. Okay. Later क्या होता है जब अगली लाइन पे वर्ड आता है, स्टूडेंट can miss hearing or he can miss the voice, he didn't get the audio properly. So student क्या अक्सर mistake करते हैं, they used to highlight another word instead of the actual word. So this will lead for the negative marking. जी हाँ, इस पार्ट में PTE के listening में इस पार्ट में आपको negative marking की जाती है. So be careful. Getting the 0 is okay, but getting the negative mark is not. Okay, so you have to be careful about that. If you are not getting for the correct word or correct statement, you can skip and you can just move on another statement. Don't make a wrong highlight over there or don't just stuck at the point. You have to move in the flow as per the audio. Audio is very fast. सो अक्सर स्टूडेंट्स की कंप्लेन होती है मैम ऑडियो की जो स्पीड थी वो बहुत ज़्यादा थी, हमसे इतना वो इन कैप्चर नहीं हुआ जिसकी वजह से हमारा हाईलाइट जो है वो करेक्ट इनकरेक्ट वर्ड्स को हम लोग हाईलाइट नहीं कर सके एंड दिस विल लेड टू नेगेटिव मार्किंग, जो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता कि इनकी नेगेटिव मार्किंग की जाती है एक्सेप्ट मार्किंग द 0. ओके, सो यू हैव टू वेरी फोकस इन दिस पार्ट and
you have to stay focused on the content, you have to stay focused on the fluency. If you are having strong grip on these elements, you can get eventually the incorrect word that is over there or that is in the voice. Okay, so don't be confused. नेगेटिव मार्किंग से बचना है हमने और हमने आगे इसको गुड ग्रेड्स में अचीव करना है. तो लास्ट क्वेश्चन है राइट फ्रॉम द डिक्टेशन. ओके, यू आर गिवन विद द ऑडियो एंड you are supposed to write the words over there with the help of the dictation over there in the voice. So audio is again very fast. You have to stay focused, you have to stay concentrated over there. And आपने क्या करना है, स्टूडेंट अक्सर मिस्टेक करते हैं, they are not getting the point and they skip empty. इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती. द थिंग इज कि आपके यहाँ पर अगर आप स्पेस छोड़ते हैं या एम्प्टी छोड़ देते हैं उस जगह को, आपके 0 मार्क होते हैं, नेगेटिव मार्किंग नहीं होती. इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं होती. नेगेटिव मार्किंग वहाँ पर होती है जहाँ पर इनकरेक्ट समरी हाईलाइट करनी है, आपने इनकरेक्ट वर्ड्स हाईलाइट करने हैं इन द समरी. इसमें ये होता है कि अगर स्टूडेंट वहाँ पर फिलअप को ब्लैंक छोड़ देता है तो उसको 0 मार्क दिया जाता है एज पर द क्राइटेरिया. So what you have to do, you are getting the voice, you are getting the audio in a flow, so you are getting the content also. आपको पता चल जाता है कि अच्छा इस बारे में बात की जा रही है, ये वर्ड होगा. You can write initials in the speed. You can note down the initials. आप इनिशियल को नोट डाउन कर लें कि अच्छा ये वर्ड है यहाँ से, लाइक अगर वर्ड ट्री यूज़ हुआ, टी को हाईलाइट कर लिया, वहाँ पे आपने टी का इनिशियल नोट कर लिया. स्काई यूज़ हुआ, एस यूज़ कर लिया. सो इट विल लेट टू गेट यू द स्टूडेंट लाइक क्लिक कि अगर उसने ऑडियो सुन ली है, उसने वो इनिशियल्स लिख लिया, सो ही कैन और शी कैन just type the words over there accurately by getting the help from the initials. So this was all about the PTE listening. So stay focused और आपने अपनी जो 5 elements हैं, word formation, fluency, your grammar, your vocabulary and your pronunciation, आपने इनको लूज नहीं होने देना.